Хьуна хоьттуш верг нохчи вац моьтту суна, хӀунда аьлча реза воцуш хоьттуш ву хӀара. Шун къоман Ӏадат ду боху цо, шайн къоман йолу зуда кхечу къоман болчу нахе ца йохуьйтуш. ТӀаккха и Ӏадат бусалба динна дуьхьал ду боху цо. ХӀунда аьлча бусалба хилчахьана и бехкам бац боху. Хьо муьлххачу къоман валахь, бехкам бац боху. Бусалба хилчахьана. Дала аьлла: «إنما المؤمنون إخوة». Бусалба нах вежарий бу аьлла, пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «المسلم أخو المسلم», бусалба стаг бусалба стеган ваша ву аьлла. И шадерг цо дуьйцург ду вайга. В 2017 году оцу хьокъехь Макки чохь сан жима къовсам хилла. И муха хилла хьуна аьлча, и дийцар а дуьйцуш жоп ло-кх ас оцу стагана. Тхо хьаьжцӀахь а долуш, туькан чу воьду со. Туькан чохь продавец ву сахьташий, мухӀарший духкуш. Со сахьтий, мухӀарий хьоьжуш ву. Цо соьга элира, кхин а нах бу чохь, вай къоман боцуш болу. Нах бу чохь, цо соьга элира, «تركي» элира цо соьга. Турко вуй хьо боху маьӀна ду цуьнан. Ас элира, вац аьлла. Юха муьлхачу къоман ву хаьттира цо. Со иштта цхьа внимание еш а вац цуьнан, цо дуьйцучун, хьоьжуш Ӏаш ву со сахьтий, мухӀарий. Ас со нохчи ву аьлча, цо дӀадолийра къамел. Нохчий дона зуда езаш вара ша. Нохчийн къоман зуда езара шена аьлла. Ас элира цуьнга, тхайн къоман йолу зуда кхечу къоман болчу нахе йохуш дац тхо аьлла. Ас аьлча, и чохь болу нах хиллера тхоьга ладугӀуш. Ӏарб маттахь къамел деш ву тхо шен. ТӀаккха ас аьлча, цо иштта куьйгаш хьалецира-кх, тхо бусалба ца хета шуна аьлла. Вон Ӏадат ду шун, элира цо и. Нагахь санна шун Ӏадат делахь, вон Ӏадат ду, иза динехь мегаш дац. Юха хӀокху цунах, юха тхо бусалба ца хета шуна, элира-кх. Цкъа дуьхьал цхьа хоттуш санна, цхьа реза воцуш хуьлу цхьа. Тхо бусалба ца хета шуна. Ас элира цуьнга, Дала ларвойла шу бусалба ца хетарх. Шух дона, шу долчу метте хьадеана бусалба дин, Дала ларвойла шу бусалба ца хетарх, элира-кх ас. Юха сан и сахьте хьоьжуш, ас элира цуьнга дӀахьажийна. Оха ларуш дерг пайхамаран къамел ду, элира-кх ас, Ӏалайхиссалату вассалам. Юха боху цо, муха бахара, боху цо. Шена ма ца гина пайхамаран къамел. Иштта цхьана къомах ваза да, кхечу къомах волчуьнга яхийта мегар дац бохуш дерг. Шена гина дац, бусалба хилчахьана мегаш ду аьлла. Ас бах, пайхамаран хьадис ца гина хьуна, бах, ца гина, ладогӀалахь, бах ас. Абу Хьатим Музанис дийцина ду. Тирмизис дийцина иза, но и хьадисаниг Абу Хьатим Музани ву. Иза Делан Элчано элира аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам. Вай дай Ӏовдал ца хилла. Вай дай хууш хилла. Уьш цхьа Ӏовдал бара аьлча, цхьа хӀума ца хаьа аьлча бу нах буй. Вай дайша, вай къоман йолу зуда юй, кхечу къоман йогӀуш ца хиларх, дихкина хиларх цара. Цара лелийначун бух буй аьлча, дера бу. ХӀун ду и? Делан Элчан хьадис ду, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀинца и накъост ма валла шу а цецвелла волуш. И накъост цецваьлла, и вийлара и чохь, и чохь мел берш бийлара. Абу Хьатим Музанис дийцина иза. Делан Элчано элира аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «إذا جاءكم», шун тӀе зало дахьаш виъча, «إذا جاءكم», шун тӀе зало дахьаш виъча, «من ترضون دينه», шу реза долуш волу стаг, дин агӀор, «وخلقه», гӀиллакх агӀор а, «فزوجوه», и шайн йоӀ дӀало аша маре. Делан Элчано хӀун аьлла хӀокху хьадисехь, Ӏалайхиссалату вассалам? Дин агӀор, шолгӀа, гӀиллакх агӀор. Ас элира Ӏарбочуьнга, гуш ду хьадис ду аьлла, шу гӀиллакх хаза долуш нах дац шу Ӏарбо, цундела оха ца йоьйчу шуьга аьлла. Динан дара шуьга аьлла, шу гӀиллакх хаза долуш нах дац шу аьлла.